some questions for you, Professor. This is a surprise. There's a rumor that Newt Scamander is headed to Paris. I know he's working under your orders. What do you have to say for yourself, Dumbledore? If you'd ever had the pleasure to teach him, you'd know Newt is not a great follower of orders. The time's coming, Newt, when you're gonna have to pick a side. Are you going somewhere? No, we're going somewhere. Jeez. 'I can't move against Grindelwald. It has to be you.สวัสดีครับผมพี่พัชระขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โลกเวทมนต์ในสัตว์มหัศจรรย์อาชญากรรมของ Grindelwald ทีวีสเปเชียลคุณผู้ชมอาจจะกำลังมองไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับภาพนิดนึงนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องราวซึ่งเป็นภาคต่อของภาพยนตร์เรื่อง Fantastic Beasts and Where to Find Them ที่ฉายในปี 2016 เมื่อ Grindelwald พ่อมดสุดชั่วร้ายได้แหกคุกที่คุมขังเขาในสหรัฐอเมริกาและหลบหนีไปยังฝรั่งเศสทำให้นักสัตว์วิเศษวิทยา Newt Scamander ต้องร่วมมือกับศาสตราจารย์ Albus Dumbledore ในการยับยั้งแผนร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นเรื่องราวเต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ลุ้นระทึกและสุดตื่นเต้นในโลกยุคเวทมนต์ก่อนแฮร์รี่พอตเตอร์ครั้งนี้จะเป็นยังไงเราไปติดตามชมตัวอย่างภาพยนตร์ก่อนเลยครับ Address. What's that? A safe house in Paris. Why would I need a safe house in Paris? Should things at some point go terribly wrong, it's good to have a place to go. You know, for a cup of tea. My brothers, my sisters, the clock is ticking faster. My dream, we who live for truth, for love. The moment has come to take our rightful place in the world where we wizards were free. Join me or die. The wizarding and non-wizarding worlds have been at peace for over a century. Grindelwald wants to see that peace destroyed. You want me to hunt him down? To kill him? Dumbledore, why can't you go? I cannot move against Grindelwald. It has to be you. You don't suffer from motion sickness, do you? I don't do well on boats. You'll be fine. Do you know why I admire you, Newt? You do not seek power. You simply ask, is the thing right? The time's coming when you're gonna have to pick a side. No, I don't do sides. What are you gonna do? I'll think of something. Newt, you never met a monster you couldn't love. Let's take him. That's your brother? I think that might have been the best moment of my life. สำหรับ Fantastic Beasts: The Crimes of Grindelwald เป็นผลงานการเขียนบทของ J.K. Rowling ผู้ให้กำเนิดหนังสือนิยายชุด Harry Potter
ที่ได้รับความสำเร็จมาแล้วทั่วโลกและถูกสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้วทั้ง 7 ภาคโดยในภาคนี้นั้นได้ผู้กำกับเดวิดเยตส์จาก Fantastic Beasts ในภาคแรกมาทำหน้าที่เดิมอีกครั้งนึงด้วยครับนอกจากตัวละครที่คุณผู้ชมหลงรักเนี่ยจะกลับมาอย่างพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นนิวส์คาร์มันเดอร์ซึ่งรับบทโดยเอ็ดดี้เรดแมนทีน่าโกลสตีนซึ่งรับบทโดยแคทรีนวอเตอร์สตันหรือครีเดนซ์แบร์โบนซึ่งรับบทโดยเอสรามิลเลอร์รวมไปถึงควีนี่โกลสตีนและเจคอบโควอลสกี้จอมขโมยซีนนอกจากนักแสดงเก่าที่จะกลับมาอย่างพร้อมหน้าแล้วเนี่ยยังมีนักแสดงใหม่ที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นครั้งแรกตัวละครนั้นจะเป็นตัวอะไรตอนนี้พักชมโฆษณาแล้วกลับมาติดตามกันต่อในช่วงหน้ากับสัตว์มหัศจรรย์อาชญากรรมของ Grindelwald TV Special ครับกลับเข้าสู่สัตว์มหัศจรรย์อาชญากรรมของ Grindelwald TV Special กับผมพีพัชระนะครับเรามาดูด้านนักแสดงกันบ้างเพราะนอกจากนักแสดงเก่าที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์ภาคที่แล้วซึ่งกลับมาแบบครบทีมแล้วเนี่ยยังมีนักแสดงใหม่ที่มาในภาคนี้เป็นครั้งแรกอีกด้วยสำหรับตัวละครตัวแรกที่เราจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้เนี่ยคือศาสตราจารย์อัลบัส ดัมเบิลดอร์แห่งโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ซึ่งเราได้เห็นเขามาแล้วเนี่ยในภาพยนตร์ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์มาในเรื่องนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเขาในวัยหนุ่มกันบ้างซึ่งรับบทโดยจูดลอว์แล้วก็ได้โซอีคราวิทซ์มารับบทเป็นลีตาและสแตรงแฟนเก่าของหนุ่มนิวส์คาร์มันเดอร์ส่วนบทนิโคลัสเฟมเมลนักเล่นแร่แปรธาตุชื่อดังผู้สร้างศิลาอาถรรพ์ที่เคยถูกกล่าวมาแล้วในแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคแรกก็ได้รับบทโดยบรอนติส จอร์โดโรสกี้เมื่อนักแสดงเก่ากับนักแสดงใหม่มารวมกันเบื้องหลังการทำงานจะเป็นยังไงติดตามชมได้เลยครับในทีวีสเปเชียลThere's something very special about these films and the history that they contain. There's a great spirit to them. It's quite rare that somebody taps into a universal psyche the way that J.K. is able to. When I finished Potter, I refused to say never again. No matter how many times in interviews I was asked that question. These characters, they're born out of Joe's imagination. There's so much colour and so much vibrancy. To be so in awe of a film and then know you get to play in that world soon, it's incredibly magical. J.K. Rowling is not just continuing a story, she's taking it to a new level. Are you going somewhere? No, we're going somewhere. Jeez. It's just been a pleasure to come back and breathe life into the character again. When we finished the first film, I thought, what a gift that we'll get to return to this world. But it still felt like a whole new experience because they've brought in these new, wonderful actors that really take the story in a different direction. It's more layered, it's more complex, there are more character strands developing. There's a rumor that Newt Scamander is headed to Paris. One of the great glories and joys of the Beast series is how free I am to go different places. Of course, it had to be Paris. Paris is like the perfect tapestry for Joe to really start showing this other world. There's going to be more magic. There's more magical environments. And I think you can tell when you watch the movies, we really build this stuff. And we've got new beasts, as well as revisiting our favourite Bowtruckle and Niffler. Obviously, the Niffler's back. The Niffler's had babies. There's now an entire family of scene stealers. Then you have a Kelpie, who's an underwater creature, so I've been learning to dive in order to film with said Kelpie. The Zulu is described in Chinese mythology, gigantic elephant-sized cat, 5-coloured. There's a maledictus. Slowly over time, they are turning into a creature and they can't stop it. Credence has formed a powerful emotional connection with her. Her name is Nagini. These movies have given me the chance to tell a story that I knew all along. Part of the pleasure of this is obviously connecting back to Harry Potter. One of my favourite things about the new film is the beginning of the exploration into Newt and Dumbledore's relationship. If you'd ever had the pleasure to teach him, you'd know Newt is not a great follower of orders. He's not the fully formed, aged Dumbledore that we all got to see in the Harry Potter films.
If you know this story from having read the Potter books, you will know that Dumbledore and Grindelwald were incredibly close. Dumbledore says he was gathering followers and I didn't challenge him. So why didn't he? I can't move against Grindelwald. It has to be you. I think people will be very surprised having seen the first movie. We're now getting into the meat of the story, and people's allegiances are now being exposed. Grindelwald believes that wizards should no longer live in hiding. He's a master manipulator, and that is why he is so dangerous. The stakes of good versus evil are getting more and more extreme. The world is splitting, and it's quite fun because you can decide which camp you're in. Which of these characters will hear his siren call? The time's coming. I think it's going to surprise people. Things are becoming much more dark and complicated. The last one feels like an adventure. This is a thriller. It's like a ride. Like you get to the end and you're like, whoa, what just happened? It's not like anything we've done before.ความน่าสนใจในเรื่อง Fantastic Beasts: The Crimes of Grindelwald นอกจากจะเป็นส่วนของนักแสดงที่เป็นคนแสดงแล้วเนี่ยยังมีเหล่าสัตว์วิเศษที่จะคอยมาสร้างสีสันให้กับเรื่องอีกด้วยทั้งนิฟเลอร์สัตว์วิเศษขนปุกปุยตระกูลตุ่นปากเป็ดที่ใครๆเห็นก็ตกหลุมรักภาคนี้เนี่ยพิเศษมาพร้อมกับเบบี้นิฟเลอร์อีกด้วยมาทาโกปีศาจแมวดำตาสีฟ้าสุดน่ากลัวที่ทำหน้าที่คอยปกป้องกระทรวงเวทมนต์ฝรั่งเศสจากผู้บุกรุกและซูวูอสูรในตำนานของจีนที่มีลักษณะคล้ายลูกแมวขนาดใหญ่เราต้องมาคอยติดตามกันดูครับว่านิวต์จะมีทีเด็ดอะไรในการจัดการกับเหล่าสัตว์วิเศษที่ออกอาละวาดแต่ตอนนี้ถึงเวลาพักชมโฆษณาสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันต่อในสัตว์มหัศจรรย์อาชญากรรมของ Grindelwald TV Special กันครับ My brothers, my sisters, it is said that I hate les noms magiques. I do not hate them. I do not. For I do not fight out of hatred. Magic blooms only in rare souls. คุณยังอยู่กับผมพีทพัชระในสัตว์มหัศจรรย์อาชญากรรมของ Grindelwald TV Special ในช่วงสุดท้ายนะครับผมถ้าพูดถึงภาคนี้แล้วเนี่ยผมมั่นใจมากว่าหลายๆคนเนี่ยคงอยากจะรู้จักกับ Grindelwald ซึ่งเป็นพ่อมดศาสตร์มืดที่โด่งดังมากในช่วงศตวรรษที่ 20 ก่อนยุคของลอร์ดวอลเดอมอร์ของแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองถ้าอยากรู้เนี่ยผมมีข้อมูลคร่าวๆจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันครับ Gellert Grindelwald ซึ่งรับบทโดยจอห์นนี่เดปเคยเป็นนักเรียนผู้เก่งกาจของสถาบันเดิมสแตรงเขามีความเชื่อในเรื่องเครื่องรางยมทูตเป็นอย่างมากถึงขนาดออกตามหาเลยทีเดียวแล้วเขายังเป็นผู้ที่ได้ครอบครองไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์อีกด้วยเขายังเคยเป็นเพื่อนรักของอัลบัส ดัมเบิลดอร์แต่ว่าต้องมาแตกคอกันเพราะอุดมการณ์ที่ไม่เหมือนกัน Grindelwald มีความเชื่อว่าผู้มีเวทมนต์เนี่ยควรจะต้องออกมาจากการหลบซ่อนตัวและมีอำนาจในการปกครองผู้ไร้เวทมนต์ซึ่งต่างกับดัมเบิลดอร์ที่มีความเชื่อว่าผู้มีเวทมนต์เนี่ยมีความเท่าเทียมกันและไม่ควรใช้อำนาจในการปกครองผู้ที่ไร้เวทมนต์และในภาคนี้ Grindelwald ได้ขยายอิทธิพลด้านมืดให้กว้างขวางขึ้นซึ่งดัมเบิลดอร์จะต้องร่วมมือกับอดีตลูกศิษย์อย่างนิวส์ คาร์มันเดอร์ในการไล่ล่าพ่อมดชั่วร้ายนี้เพื่อปกป้องโลกเวทมนต์ให้ได้พวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่เนี่ยต้องรอดูนะครับและตอนนี้เนี่ยไปติดตามทีวีสเปเชียลกันต่อได้เลยครับ I have some questions for you, Professor. This is a surprise. There's a rumor that Newt Scamander is headed to Paris. I know he's working under your orders. What do you have to say for yourself, Dumbledore? If you'd ever had the pleasure to teach him, you'd know Newt is not a great follower of orders. I got a call early on saying that they were looking to cast a young Dumbledore, and I got involved in the process that required, and
it was a very good day when I got the phone call saying that they wanted me to play him, and it still tickles me pink, because he's not just a wonderfully iconic character and a character that is beloved by all those who love the stories of Harry Potter and indeed the whole J.K. Rowling wizarding world, but he's also really, just from a purely acting perspective, he's a really rich, complicated, multi-layered, multifaceted character, and having the opportunity to go back and see what made the man that we all loved become who he was is a really rare and a really extraordinary experience. What's that? A safe house in Paris. Why would I need a safe house in Paris? One hopes you won't, but should things at some point go terribly wrong, it's good to have a place to go. You know, for a cup of tea. No. No, absolutely not. No, because I'm banned from international travel, Dumbledore. If I leave the country, they will put me in Azkaban and they will throw away the key. Do you know why I admire you, Newt? You simply ask, is a thing right in itself? If it is, you do it no matter the cost. Well, that's all very well, Dumbledore, but forgive me for asking, why can't you go? Well, I can't blame you. In your shoes, I'd probably refuse to. What? It's late. Good evening, Newt. Wait, no. Oh, come on. Dumbledore. One of my favourite things about the new film is the beginning of the exploration into Newt and Dumbledore's relationship. I think we all can kind of relate to that, those teachers that you got on particularly well with, you wanted their approval, but I think what's interesting in this film is one of the reasons that Dumbledore loves Newt is because he is so true to himself. There's no way that Newt's everyone's cup of tea, and certainly probably wasn't many of the staff at Hogwarts' cup of tea, but he has something unique to him and special to him that Dumbledore saw. Hello. Theseus, you were just talking about Newt coming for dinner. Really? Well, but before we go in there, It's my 5th attempt, Theseus, I know that. This isn't going to be like the other times. This is... Just try and keep an open mind, will you? And maybe a little less... Like me? Well, it can't hurt. Come on, let's go. The expansion of the wizarding world, getting further into the history of Grindelwald and Dumbledore, seeing Newt and Lita's past and seeing them as kids, returning to Hogwarts, all of these new wonderful actors that have come in to spice things up and surprise us and take us in different directions, and you know, I hope that they'll be happy that it just continues to be this opportunity for such majestic spectacle as we get to meet more creatures, we get to witness more magic. We get to indulge in this world of fantasy that takes us out of our own world in a way we need so much, but then also brings us into deep reminders of what we can bring back into our own realities. And I think that's the breath, that's the life force that these stories offer, and that, you know, that J.K. Rowling has really offered all of us, and we get to participate in offering that up. Well done. So sorry, Newt. They must have picked the lock while I was cleaning out the auguries. Not to worry. Fed nearly everyone. Pinky's had his nose drops. Sent Elsie? Elsie's droppings are nearly normal again. Wonderful. You can clog off now. I told you to leave the Kelpie to me. That wound needs more ointment. I don't want you losing fingers over it. Seriously, you go home now, Bunty. You must be exhausted.
You know the kelpie's easier with two. Perhaps you should take off your shirt. Don't worry. I'll dry off quick enough. I think yet again there are a plethora of really exciting and varied personalities. They have familiar and recognizable relationships that are warm and dramatic. There are wonderful little seeds planted that will show people threads that appeared in the Potter films and characters that appeared in the Potter films and fantastic new creatures, and it's another chapter. It really hints at also more to come. For me, what I love about this film is Jo has taken the characters that she introduced us to in the first film and is really just showing how they are woven into the lore of the Potter series. You get to go back to Hogwarts, you get to meet Dumbledore, you get to meet these people that we've missed, and yet this is seeing them at a different stage in their lives. This is seeing them when the stakes were different but incredibly high. And so there's a kind of, for me, this film has a freshness to it and a depth and a rooted kind of darkness to it, but also a newfound familiarity that I love. Urgence, urgence, un sorcier suivi, Newt Scamander, est entré dans le département de la magie. Oh, That's your brother? so I think I may have mentioned in my letters that we have quite a complicated relationship. Stop! Does he want to kill you? Frequently. Enough! He needs to control his temper. I think that might have been the best moment of my life. .และรายการของเราก็เดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับแฟนแฮร์รี่พอตเตอร์หรือแฟนภาพยนตร์แฟนตาซีห้ามพลาด Fantastic Beasts The Crimes of Grindelwald ภาพยนตร์ที่ทุกคนรอคอยชมมากที่สุดแห่งปี นอกจากจะได้ตื่นตากับโลเคชั่นไม่ว่าจะในอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศส Visual Effects สุดอลังการและความน่ารักของสัตว์วิเศษที่จะมาเรียกรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมและยังเพลิดเพลินไปกับการผจญภัยในโลกเวทมนต์ที่ทั้งสนุกตื่นเต้นลุ้นระทึกตลอดเวลาเรียกว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับทั้งหมดนี้ติดตามชมได้ในโรงภาพยนตร์วันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ทั้งในระบบปกติระบบ IMAX 3D 4DX MX 4D วันนี้ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวนสนุก Dream World หมดเวลาแล้วครับผมพีท พัชระขอลาไปก่อนสวัสดีครับ